Sap! Bale lagi deng torang. Kita, Vano. Dan saat ini torang akan membahas tentang putus. Semua orang pasti di dunia ini pernah rasa yang depe nama putus. Orang tua, anak-anak, sekarang anak SD so batunangan, pasti dong so tau rasa putus. Kecuali kita. Kita ja pernah dapa rasa deng depe nama putus. Karena kita ja pernah orang kase putus. Tuh, telepon. Halo. Kiapa, sayang? Hah? Putus? Karena? Nya bamodal. Cuma makang bakso. Ih. Sayang, eh. Kiapa? Kiapa? Iya. Sup guys, oke, saat ini sangat disayangkan teman-teman, tapi tamang yang pertama kali biking ni video, depe cewek kase putus dan akhirnya dia nda bisa move on, sampe akhirnya kita yang mesti terus di video ini. Jadi teman-teman, kali ini depe video torang rubah. Jadi karena kemarin depe video putus, sekarang torang ganti jadi move on. Pasti ada kalanya kita sebagai anak muda, ketika dalam bercinta, saat hubungan berakhir, kita susah untuk mulai kembali atau move on. Nah, saat ini torang Happy Coral mengundang seorang bintang tamu. Dia ini adalah seorang pakar cinta. Saking depe jago dalam bercinta, dia rupa baru putus tadi siang, dia so move on dari kalamaring sore. Oke, inilah dia, the one and only. Kita panggilkan Ungke Joe. Rupa mantap nih Ungke pe gaya ini nih. Ya, Ungke, mar mohon maaf sekali, Ungke. Orang tua bilang, "Oh, Ungke ini, Ungke sendiri nih, cara ini." Oke guys, kali ini torang sudah dengan Ungke Joe. Nah, kebetulan sekali, cuma yang kita penasaran sekali, kiapa depe nama boleh Ungke Joe, eh? Kira-kira kalau tu orang mo pangge pa dia, mo pangge apa? Mo pangge Ungke atau pangge Joe? Bagaimana Ungke? Mo pangge Ungke Joe atau Ungke atau Jojo? Pangge apa? Ungke Joe. Pangge apa? Pangge Ungke Joe. Wah, maksudnya dang pangge Ungke atau pangge Joe? Pilih satu dang, Ungke atau Joe? Ungke Joe. Pangge artis itu nih. Saya maksud pangge Ungke atau Joe? Apa kapu pangan? Itu kan, depe siksa depe nama ini sampe orang susah mau membedakan. Ungke Joe. Ungke, Ungke. Oh, Ungke. Bagini jo. Bodok. Pangge jo Ungke. Oh, nah, gitu kan. Joe Ungke dang. Oh, bagaimana dang Joe Ungke? Kenapa pangge bakal begini? Oke guys. Oke guys, berhubung torang pe tema sekarang move on, torang mo tanya-tanya dulu pa Ungke. Ungke, kira-kira Ungke so pacaran berapa kali Ungke selama Ungke pe hidup? Torang hitung apa jadi ada berapa? 10. Satu kali. Kamu mau hitung 10 dang, begini. Ya, itu bagus ya. Jadi berapa dang total dang dari semua keseluruhan? Ah, mungkin kalau mau hitung total, ini orang mau hitung, soalnya terlalu banyak. Kita bingung dari yang mana. Sampai sekarang kita kalau ngana mau tanya tim itu yang mana, kita bingung soalnya. Wah, dang. Saking depe banyak dia so lupa berapa kali dia pacaran. Ah, betul. Ah, ya sama kita, kita kasih cuma satu kali. Nggak bisa ya. Nah, Ungke, bagaimana Ungke? Ungke pernah nda Ungke dapat seorang pasangan, Ungke ketika Ungke putus, Ungke susah sekali mau move on? Pernah. Pernah? Pernah. Orang mana dia, Ungke? Ah, kita mau cerita ini. Oh, cerita jo. Pas-pas ini torang sama mau dengar Ungke pe pengalaman dia. Belum, nah. Berhubung dia ini pakar, dengar dulu, kuat. Sebelum kita jadi sama dengan sekarang, baru dia jadi ini. Ah, apa sih istilahnya? Ganteng, apa? Pakar cinta, kan? Bisa, dan kalau orang cuma kasih itu pa kita. Kita waktu dulu, sebelum jadi sama dengan sekarang, kita sama dengan ngoni, no? Sama apa? Sama Sama dengan ngoni. Bukan bisa, Pak. Kita dari dulu pasung. Coba begini. Waktu kita, waktu masih sama dengan ngoni ini, ketika mau pacaran, mau dikasih semua, toh, kita nyanda begitu, Bro. Dulu kita begitu. Sekarang kita mau cerita. Sekarang nyanda, dah. Iya. Nah, sekarang kita mau cerita. Nah, Ada cerita. Apa jo? Cerita, jangan langsung dulu, depe cerita ya, oke. Depe ini, oke. Basa-basi. Oke. Terlalu waktu ini, waktu. Oke, oke, oke. Dulu kita pernah jadi deng cewek sial. Oh, cewek sial ya. Pemain kita petualang sama di sial, eh. 23 tahun lalu. Oh, berarti seumur berapa ini, mungkin? 21 tahun. 23 tahun lalu. 2 tahun sebelum. 5 tahun lalu, boy. Boy, 5 tahun lalu. 5 tahun lalu kita pernah pacaran deng cewek. Eh, 15 tahun lalu. Ah, udah 5 tahun lalu, cuy. 5 tahun lalu, 10 tahun lalu. Nah, sumber betul ini, Pan? 10 tahun lalu. Waduh. Orang mesti dengar dia punya cerita dia, Pak. Oke, kita lanjut. Sampai 10 tahun lalu. 10 tahun lalu. Betul ini? Betul ini, serius. Ah, ya, bisa jadi. Deng cewek toh, bukan cowok. Betul-betul bukan cowok. Kong bagaimana? Apa yang bikin kita tertarik tuh dia, su bisa ya, kita suka. Dia tahu cara mau bikin kita supaya jatuh cinta pada dia. Memang cinta itu tidak memandang fisik kan, memang. Iya. Kong, tapi fisik, kan mau fisik. Ya, kita pukul pangan. Kong bagaimana, Om? Lanjut dulu. So gimana ya? Ya, memang su lupa dulu. Waktu su jadi cewek, turun waktu 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun. Semua jalan, semua jalan 5 tahun, kamar-kamar. Semua kita kasih. Semua, ya? Kita pe cinta. Cinta. Apalagi itu toh, harta. Harta. Oh. Iya, kita pe perhatian, waktu semua kita kasih pa dia. Oh. Sampai? Satu kali, satu kali kita kasih kita putus. Ya, apa ini? So, kobong ini. Kobong. Kobong apa sih? Kobong pala. Kong, bagaimana, Ungke? Ketika Ungke su kasi sama pa dia, tiba-tiba pas putus. Dengar dulu, kok. Jangan dulu potong, kok. Dengar dulu. Oke, oke, lanjut. Siap, Bos. Apa mau tanya? Kong, bagaimana? Jangan dulu potong. Jadi begini. Kaget. Satu kali kita babli di warung, kita bli garam, mar kita lewat di panta dapur. Di panta dapur, ngana tahu apa terjadi? Oh, cerita, cerita apa ini? Terus, terus. Ya, cerita depe kisah hidup. Di panta dapur, ngana tahu apa terjadi? Apa? Kita da lia dia baku peluk deng laki-laki lain. Aduh, kemarin untuk perasaan itu, kang. Tapi hati bagaimana? Nah, betul. Hancur, Cak. Hancur sekali, kan? Hancur sekali. Kita, kalau kita bayangkan memang betul. Sakit sekali itu panta dapur masalahnya ini. Itu dia. Tuh, panta dapur dan dekat sekali dan. Kong deng cowok kampung sebelah. Aduh, bukan main, dan. Kong bagaimana, Ki? Akhirnya dari situ kita kasih putus pa dia. Kasih putus. Kita kasih putus pa dia, kong dari situ lantaran kita manyasal. Bukan main. Kita kumpul-kumpul doi. Kita kerja angka pajeko, semua doi kita tabung. Tuh. Kong itu doi hasil kita tabung selama berapa tahun itu kita pake for kita berjalan ke luar negeri. Boleh tahu. Kemana itu? Kalau luar negeri kemana itu? Kita pake ke Jepang. Jepang. Jerman. Jerman kan? Oh, iya. Kenapa deng Ozil? Iya. Dong? Kita pernah bayar pada satu malam. Australia. Australia. Baru ka, pokoknya banyak no, sampe satu kali kita berhenti di Timor Leste. Timor Leste. Nah, Timor Leste. Kiapa berhenti di situ? Di situ kita lantaran kita mo suka mo kasi ilang depe mood, depe galau. Karena kita deng tahun-tahun nyanda move on. Oh. Kita mo suka kasi ilang kita pe galau. Toh? Ilang galau di Timor Leste. Kita pigi di Timor Leste. Ramai. Dan waktu di Timor Leste itu, kita di situ lia, di situ ada universitas untuk orang-orang patah hati. Wih, sama ada. Kita waktu itu. Universitas untuk orang-orang patah hati. Aha. Universitas apa itu depe singkatan itu, eh? Universitas Patah Hati. Wih, kemana, Nang? Kalau boleh torang ke sana itu, maka kita tahu depe lokasi. Tahu. Oh, kong Ungke di situ, Ungke kuliah ambe apa itu? Perlu ngana tahu, di situ kita kuliah sampe S2. S2? Jadi, iya, depe S1 kita ambe di situ, depe gelar SPC. SPC, apa itu? Sarjana Pendidikan Cinta. Astaga. Kamu emang su, lanjut S2 kita ambe lagi di situ lah. Apa itu? Depe gelar di situ MMO. MMO, apa itu? Magister of Move On. Wih, Magister of Move On. Kamaen, Nang. Dari situ akhirnya kita belajar. Dari situ. Gampang sekali ternyata mau move on. Oh, kamaen. Gampang sekali. Dari situ dang Ungke belajar move on. Oke, kebetulan sekali dang Ungke. Tapi tamang dia ada bikin video ini, kong depe cewek se putus. 15 tahun berlalu, dia nda bisa move on, move on, sampe akhirnya dia mati. Kasih. Woi, masih hidup. Oh, cerita, cerita, cerita. Ngana bacerita bae-bae. Masih hidup, ngana. Nah, jadi bagaimana depe cara supaya torang boleh move on? Ada. Oke. Torang so sayang skali pe cewek, torang so nimbole mo lupa, torang so nimbole mo cari cewek laeng. Susah skali mo move on. Bagaimana depe cara itu mungkin? Ada satu solusi. Apa itu? Belum move on toh? Belum move on. Belum skali ini. Kalau belum move on, gate jo ulang. Gate ulang. Gate ulang. Susah so kwa. Pa dia. Pa dia. Itu mama dong. Nyanda. Oh iya. Betul. Gate ulang jo pa dia. Memang luar biasa skali torang pe pakar cinta ini. SPC MMO, Magister Move On. Oke guys, sampe di sini torang pe video. Nanti torang ketemu juga di video-video berikut. Hei, kong cuma sampe sini ni video? Iyo no. Hah? Kong? Cuma bagini no. Mo move on dekat mo lama-lama apa so? It's the motherfucking D-O-double-G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the DR. Oh. Sa. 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 Sup, apa kabar ngoni samua? Makase so mo nonton torang pe video yang kali ini. Jadi torang pe video kali ini merupakan video yang ketiga dari Happy Coral. Gaya baca ulang. Jadi makase so bacarita, makase bacarita, makase so mo nonton torang pe video. Kalau ngoni suka deng torang pe video, jangan lupa ngoni klik like di bawah. Dan kalau ngoni ada masukan, saran, silakan komen. Dan kalau ngoni yang paling penting ngoni bikin, jangan lupa mo subscribe. Ah, subscribe. Jadi kalau misalkan ngoni suka, klik like. Komen. Kalau ada masukan, komen. Jangan lupa subscribe. Oke, kalau begitu sampe baku dapa di torang pe video selanjutnya. Dadah. Bye. Peace.